Dwi'n rili hapus bod ni wedi ennill, a dwi'n rili edrych ymlaen ac yn meddwl bysa hynna wneud dipyn o newid i Ysgol Bontnewydd a i helpu'r gymuned. Fatha cystadleuaeth oedd o i gael ysgol mwy gwyrdd ac oeddwn ni'n meddwl am syniadau o be i ddweud a wedyn nath na bobl dod i ffilmio ni yn yr ysgol ac gyrru fo i'r llywodraeth. Da ni'n ofnadwy o falch yn Ysgol Bontnewydd bod ni wedi cael llwyddiant yn y cais o fewn yr her ysgolion. Mae gymaint o bosibiliadau ni'n symud ymlaen lle i gael ysgol arloesol fydd yn cwrdd a gofynion cwricwlwm newydd i Gymru. Really hapus bod ni wedi ennill a dwi'n edrych ymlaen i gael pethau fatha solo panels ac fydda ni'n cael egni o'r afon i gael trydan ac fydd i'n saffach i bobl reidio beic a pethau i'r ysgol.